Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid din wad dunya wal akhirah. Wa amma az-zuhdu fid dunya, dan adapun bermula zuhud pada ini dunia, fa innahu, maka bahwasanya zuhud min afdhalil munjiyati, daripada sepaling afdal yang menyelamatkan, wa ajallil qurubati, dan sepaling besar pendekatan diri kepada Allah maksudnya. Jadi zuhud termasuk paling afdal yang menyelamatkan, karena macam-macam yang terjadi di dunia ini itu merusak ke hati kebanyakannya. Gara-gara cinta dunia orang bakal lahian, pasti karena dunia orang bakal lahian toh. Gara-gara cinta dunia orang jadi perampok, jadi pencuri. Gara-gara cinta dunia orang korupsi. Gara-gara cinta dunia orang ranggang lawan keluarga, memutuskan silaturahmi. Kan gara-gara urusan dunia aja tuh banyak tuh. Kenapa kita hasad lawan orang? Kenapa kita dengki lawan orang? Karena cinta dunia. Melihat tuku orang payu, hati kada nyaman, hati iri dengki gara-gara tuku orang payu. Kan dunia kalau tuh adalah kita, aku hirinya karena inya rajin mutalaah, aku hirinya karena inya rajin tahajud, aku hirinya karena inya rajin baca Quran. Kebanyakan yang dihiri dengki itu karena dunia. Jadi kalau kita kawa zuhud tuh kada mencintai dunia dah. Bah itu paling utama nang menyelamatkan. Dan zuhud itu juga termasuk sepaling besar pendekatan diri, qurbat, pendekatan diri kepada Allah. Kita beribadah itu takarrub, dekat lawan Allah. Kenapa? Kita kada kawa istiqamah dalam beribadat, kebanyakan karena dunia. Kita harus baca Quran, hendak berparak lawan Allah Ta'ala nih. Datang kawan, bila kada kawannya nang datang telepon oleh kawan. Gara-gara dunia kita hendak tulak ke majelis menuntut ilmu, kada kawa karena kawan je datang, kawan bebawaan. Gara-gara dunia. Ayo ampih pesantren, pada pesantren termasuk cara kita untuk dekat lawan Allah dengan kita menuntut ilmu. Ampe pesantren apa? Gara-gara dunia. Jadi dunia ini bang sudah nama rusak tuh. Wa qad qala Allah Ta'ala, sungguh Allah berfirman, muzahhidan li'ibadihi, menzuhudkan bagi hamba-hambanya, fi dunya, pada ini dunia. Ujar Allah, inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma'alaiha sa'idan juruza. Inna, sesungguhnya kami, ujar Allah, ja'alna, telah menjadikan kami, ma, akan sesuatu,
alal ardi di atas bumi, zinatan laha perhiasan bagi bumi. Dan sudah memang Allah menguji bahwa bumi ini Allah jadikan sebagai perhiasan, sehingga apa-apa nang ada di bumi ini bisa menggoda, sebagaimana perhiasan itu kan menggoda. Kalau bagi nang katuju di perhiasan tuh nak kayak bini-bini tuh katuju kalau hias, katuju nukar emas, katuju nukar galang, katuju nukar cincin, katuju nukar bunil. Padahal emas itu dimakan gak ada kawa. Ada orang makan emas, tapi perhiasannya itu. Nah, jadi di permukaan bumi ini perhiasan. Rumah harat tuh nang di permukaan bumi kan orang katuju berumah harat, motor, sepeda motor. Nah, jadi kediaman, kendaraan, perhiasan, makanan, minuman, bibinian. Nah, iyalah. Nah, itu apa-apa yang ada di permukaan bumi. Nah, semua apa yang ada di permukaan bumi, daripada kediaman, kendaraan, bebinian bagi lelakian, nah, apalagi perhiasan, pakaian, itu semuaan linabluwahum, kami jadikan itu perhiasan linabluwahum, untuk kami uji mereka. Ini ujian aja nenek. Ayyuhum, siapakah dari mereka? Ayyuhum, siapakah dari mereka? Ahsanu amala, yang terlebih baik nisbah perbuatannya. Jadi napa-napa yang ada di bumi ini ujian aja bagi kita. Siapa di antara nang diuji Tuhan ini tetap beramal beribadat, diberi Tuhan rumah, kawajuaka dalam rumah itu inya beribadat, kawajuaka dalam rumah itu inya sembahyang sunat, kawajuaka di rumah itu inya baca Quran, diberi Tuhan kendaraan. Ujian aja tuh juga. Siapa juga di antara orang nambah kendaraan tuh menggunakan kendaraannya untuk taat ke majelis taklim, ke masjid. Nah, ini ada juga orang diberi Tuhan kendaraan, soalnya kan maarak-arak, sagan berjalanan, sagan membawa anak orang, sagan mailangi anak orang. Hakun hari kedeparai keluar pundok betamuan. Nah, wa inna amun berjalan batis kaulan itu pakai kendaraan, ternyata kendaraan kawan pulang injaman. Kendaraan kawan jadi korban, kasihan. Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. Nih pada hati aja Tuhan. Wa inna, dan sesungguhnya kami, laja'ilun, sungguh menjadikan, ma sesuatu, 'alaiha yang di atas bumi itu, sa'idan tanah wara. Sa'idan ini bumi tanah wara. Kenapa dicintai? Juruza tandus sebulang. Artinya apa-apa yang ada di bumi daripada perhiasan macam-macam itu ngarannya dari bumi, kembali ke bumi juga kayaknya. Jadi tanah, jadi rongsokan. Motor-motor nang harat nih nangaran dari tanah.
Kayaknya jadi rongsukan tabang kali tuh kalau di Makkah tuh ikam ada nang di Makkah nih tuh, di Makkah tuh motor nang ada nang tempat pembuangan motor nang kada pakai itu. Iya, mun wayah ini belum lagi kayak kita aja hidup ini nak kayaknya bila mati tak ke tanah tuh, kitanya aja tak ke tanah kayaknya. Sama barang-barang yang lain. Bahkan ada bahkan ada kuburan pesawat ada. Kuburan pesawat, jadi pesawat-pesawat nang kada layak pakai lagi tuh digenakan di situ tuh. Motor iya juga menang wa ini kena inupa ampun ku tuh nah kena suatu saat dirungsukan kena. Motor-motor suatu saat dirungsukan. Kada ada gunanya lagi kan ke tanah wara. Tanah tandus rungsukan isyarat samuaan barang kainanya tuha rusak kada dipakai lagi dilirik aja ada. Di Beraba itu ada Haji Sapri ngaran sidin, orang mengenal panyumbalihan motor. Jadi di muka rumah sidin tuh muka rumah sidin ini hibak lawan motor nang disumbalih, maksudnya sumbalih itu dibongkari sidin. Ada payu lagi berjual motor tuh, jadi dihancur sidin, diambil sidin, pakakas dalamnya, itu nang dijual, dijual berkilo aja lagi, jadi awak motor tuh berkilo aja lagi sidin berjual, masing-masingnya dipaculi, dijual siapa ada nang hendak, oh perlu satiran, jual satirannya, perlu misalnya kabulator, jual kabulatornya. Ini bakas motor-motor nang tabrakan atau motor nang sudah tua itu. Kamu lihat motor-motor nang ada nih, suatu saat jadi rungsukan, lagi nang keluaran terbaru, maginnya sudah asal ada dilirik lagi, itu bang akhir dunia itu sudah, akhir kisah dunia kayak itu. Nah, apa dicintai artinya tuh manusia aja cagaran Tuhan. Kenapa dicintai? Terlalu berhimat. Jangan mencintai Allah dan Rasul. Adapun kita mencintai bini, mencintai laki, mencintai anak, itu apabila mereka mendukung untuk cinta kita kepada Allah dan Rasul. Sepeda motor gitu juga. Kenapa kita sayang lawan motor, sayang lawan sepeda motor? Karena sepeda motor ini membantu diaku untuk taat. Kawatulak ke majelis, kawatulak ke masjid, membantu aku untuk taat. Kenapa sayang lawan motor? Karena membantu aku taat. Kawa aku tulak ziarah, kawa aku tulak mailangi paguruan, kawa aku tulak mailangi keluarga, lalu aku sayang lawan motor nenek. Itu mati disayangi itu, dunia itu disayangi karena ini mendukung untuk taat. Bila dunia yang mendukung untuk taat itu kada dunia nang dicela lagi nih tuh, itu rupanya aja dunia, tapi hakikatnya itu adalah akhirat. Sayang lawan motor dipusut-pusut, ibarat rigat dibasuh atau dilap. Kenapa? Ya tadi karena dengan besi motor kawa ziarah, besi motor kawa mailangi paguruan, mailangi keluarga, nang nyata mailangi kuitan. Besi sepeda motor kayak itu juga. Nang ada boleh tuh kita nih itu tadi kada zuhud lawan dunia, saraba bakah mahandaki. Nang sakit benar tuh apa? Zahir kita kada mampu, tapi hati
kehendak luar biasa, kehendak tinggi. Kemampuan kita cuma basis sepida. Lalu hati ini bakal hendak sekira basis sepeda motor harat PCX in magneto. Itu sudah miskin, hanyar hati cinta dunia pulang. Dan itu kada merubah lawan takdir. Allah tetap akan memberikan kita sesuai jatah kita. Kalau memang jatah kita tak inggit sepeda motor aja, ya inggit sepeda motor Alfa aja. Ada cagaran berubah jadi NMAX PCX, ada cagaran. Nah, jadi disinilah perlu diketahui oleh buah nikam, zuhud itu di dalam hati andaknya. Berapa banyak orang sugih tapi inya zuhud dengan dunia nang dimilikinya. Orang sugih benar, jangan dipadahi orang sugih itu cinta dunia. Inya nangaran ditakdirakan Tuhan sugih, nangaran ditakdirakan Tuhan sugih, sugihnya ini pada kada bakal hendak sugih, tapi takdirakan Allah sugih, sugihnya. Dan inya bersikap zuhud, artinya kada cinta lawan dunia. Dunia itu kada sampai masuk ke hatinya, dunia hanya di tangannya. Jadi mudah melepaskan dunia itu inya. Ada orang sugih orangnya dan punya target bersedekah setiap hari 10 juta. Ada di YouTube tuh. Siapa ngaran si Din tuh punya bejakat bersedekah saben hari 10 juta, ayo. Cinta dunia lah orang yang kayak itu, 10 juta sehari bersedekah. Al-Imam Faqih Muqaddam disebutkan dalam satu manakib, Sidin itu orang sugih tapi fakir. Kayak apa? Baisukan Sidin ghaniyun syakir, orang sugih bersyukur. Sorenya Sidin fakirun sabir, orang fakir lagi bersabar. Kenapa? Karena Sidin baisukan sugih, dapat duit dapat harta dari Allah. Karena sehari itu juga Sidin habisakan, Sidin sedekahkan, sehingga sore Sidin menjadi orang fakir. Sore Sidin menjadi orang fakir, tapi Sidin bersabar dalam kefakiran. Karena dunia di tangan pulang. Nah, itu. Ada orang datang kabungin nih, artinya kami ini guruai, artinya berniat benar membantu pesantren, membantu pembangunan pesantren. Tapi tanah guruai kada payu-payu lagi nah, tanah kami benar-benar sudah payu tanah tuh beriakan duitnya ke pesantren. Lalu ujar umannya, nang bini nang laki begitu. Jawabannya anu banyak kita julung aja duit yang ada di tabungan dengan pesantren, madang kita tanah payu lambat kita ujian nang bini jauh madahi. Akhirnya ini luar biasa, orang sugih zuhud kada cinta lawan dunia. Ayo berapa julungnya? Nah 200 juta julungnya. Maka nang bini menyuruh rencana hendak mahadang tanah payo, tapi lambat kasih payo setahun berapa tahun sudah ada simbayo negeri tanah aja. Nah, tanah itu asal bermasalah bang juga, lalu lambat payo tuh. Ya, jadi jenang bini baca mahadang tanah payo lambat kita menyumbang pesantren lambat sudah ambil yang di tabungan julung nggak pesantren. Wah. Mun kita duit 200 juta tuh bah. Hah?
Kira-kira taberiakan lah, ayo rasakan ikam aja nah. Mun ikam diandeki Tuhan harta 200 juta, wanilah nyulong duit kita. Itu ngaran zuhud tak. Berarti kayak dia aku seorang aja gini. Berdoa tuh nang doa nang Rabbana, kenapa artinya wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wahai Tuhan kami, jangan engkau sandangkan akan kami sesuatu yang kami kada sanggup menyandangnya. Itu doa tuh bujur-bujur nang amanah Rasul nih tuh. Menstagaran kita kada sanggup menyandang, jangan diuji. Ketika kita diuji dengan harta nang banyak, kita kada kawa untuk menunaikan hak harta itu. Ada zakat, ada sedekah. Kada kawa kita menunaikan, jangan diuji lawan harta nang banyak. Itu nang doa-doa tuh. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Punya apa-apa nang kita kada sanggup menyandang, jangan disandang, jangan disandangkan, jangan diuji. Nah, jadi ada orang-orang yang diuji lawan banyak harta, ini sanggup menyandang. Ada orang hanya meninggal hanya beberapa minggu ini meninggal nih mu'allaf. Kostepin siapa tuh ngaran beliau tuh. Mu'allaf aja orangnya diuji Tuhan lawan harta nang banyak. Diuji Tuhan lawan harta nang banyak. Nah begitu Covid melanda tadi, jadi inya melihat orang banyak ada kau begawian, maka orang Islam nih kada kau begawian ini jualinya rumah berapa miliar rumahnya nih tuh, dijualnya motor mewah berapa miliar, jadi total hartanya tuh 14 miliar, semuaan disumbangkannya untuk membantu kaum muslimin nang kesusahan karena Covid itu. 14 miliar beriakan sanggupnya orang. Seorang bawa kap 1 juta aja berat. Ibarat maisi cilingan di masjid berat, membuat 5.000, mun ada 2.000 nang buruk pulang. 2.000 mungkin berat. Ada angsol ini tuh, bangsol tuh 2.000 tuh. Bangsol 1.999. Jadi Rp1 aja. Mun kayak aku nih, aku pribadi nih kada berat ujian. Aku duit itu menerima akan aja bang. Dari orang, nah menjulong. Sagan pesantren, ada apa ya? Aku habis 200 juta. Sagan pembangunan itu. Ada apa ya? Aku merasa nih, orang nih memberi itu bukan untuk aku, untuk pesantren. Jadi hatiku ini kada merasa memiliki, jadi ada berat aku mengeluarkan duit sebanyak ini tak. Ayah namulah pesantren di santriyah ta. Mentuntungnya berapa? 1,4 miliar. Semalam upah tukang semalam 10 juta. Upah tukang namanya. Seminggu aja 10 juta upah tukang. Ini bila hari Ahad, tukang tuh minta upah tuh, tukang hatap, tukang apa? 10 juta upah tukang. Pas kebetulan aku dapat duit, dia ada orang beri 10 juta. Ada orang beri 10 juta, kada ku hitung ada. Datang Berman, berapa jak upah tukang seminggu nih? 10 juta aja. Ajak aku duitnya. Hitung seorang, aku ada di hitung. Ujar 10 juta. Ada apa ya? Karena memang itu lain duitku. Nah, aku cuma menyambutakan aja. Nang berat itu ketika itu merasa duit seorang. Cakakawa
napa-napa na ada nih jangan merasa ampun saurang. Jadi kada berat hati itu. Jadi apa-apa na orang datang tuh. Nah segan pesantren ya. Desa untuk pesantren. Dan itu karena itu desa untuk pesantren. Oh ada berat mengeluarkan. Nah seandainya Allah nih mau uji aku datang na guru aja. Samiliar memberi pian sangguplah aku. Nah guru aja, samiliar sagan pian pribadi sangguplah aku. Seandainya pesantren nah perlu dana, lalu habis kas pesantren, nah ada cuma duitku pribadi, sangguplah aku mengeluari duit. Nah itu kada diuji Tuhan lagi aku. Mati aku ada nih jumaan Tuhan belum mau uji aku nih toh. Dan aku memang kada hendak minta uji, nah aku ada sanggup. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Mati bewirid itu jangan kulir. Mendahi jangan guring aja orang bewirid. Di wirid-wirid itu doa nang kita semuaan itu parlu benar. Lawan doa-doaan itu. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ya Allah, ini itu nak utama benar sekian kita nih. Jangan diuji Tuhan perkara-perkara yang kita ada sanggup. Kita jangan merasa oh aku kuat aja iman. Kayak kita nih, seandainya diuji Tuhan, ada bebinian, bungas, langkar, bahinol, datang ke kita, kakanda, ulun basarah lawan pian, silahkan pian perbuat apa nang pian hendak, ayo. Nah, kira-kira kayak apa? Amun ipol didatangi nang kayak itu. Kira-kira ipol bukah nang kayaknya sarajin bukahnya tuh aja. Bukah menyasah kah, bukah menghindar ke pol. Nah, ayo sangguplah kita di situ kita hendak tahu tingginya kedudukan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu diuji Tuhan lawan Zulaikha. Bini-bini bungas, bini-bini terpandang, bini-bini nang terhormat. Nah, maka betawar pulang biniannya, mau dibepaksaan pulang biniannya, dan di tempat nang tertutup pulang di kamar berduaan. Sanggup Nabi Yusuf bukah menjauh. Iya nang Siti Zulaikha tuh menarik, nah mulai belakang rabit baju Nabi Yusuf tuh daripada Zulaikha ini nih kehandakan sudah. Nah, Nabi Yusuf hendak buka, sasahinya oleh Zulaikha, kacaknya oleh Zulaikha, gamis Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tetap buka, nah, rabit baju Nabi Yusuf di belakang. Mun kita diuji Tuhan, ada bebinian yang memaksa kayak kita nih, sangguplah kita. Nah, mati kita jangan kada ingat berdoa ya Allah. Jangan pian uji kami nang kada sanggup. Ini matinya kita kada pernah diuji Tuhan nang kayak itu karena Tuhan tahu kita nih kada sanggup. Ini jangankan nang bebinian nang artian kayak Zulaikha nang menyasah sampai nang mengacak ke baju sampai rabit. Hanyar pian nang diunjai binian sedikit sudah kada kok guring sama laman. Berjanji bertemuan. Kada tahan lah kayaknya beilang juga ke rumah. Ya Allah. Ada kau dikurihingi semingguan rusaknya aja. Saya cucuk aja an-nazar
sahmun min sihami iblis. Pandangan ini itu pandangan kepada nang haram toh. Itu anak panah ampun iblis. Bila inya toh memanah sit jarang lumbus karena tepat sasaran pas ke ulu hati, menusuk ke jantung, menusuk ke jiwa, rusak di hati benar pandangan ini. Habib Ali Al-Jufri itu orang yang menjaga pandangan. Ada bibinian mewawancarai sidin, bungas bibinian tuh ada bakar udung, nah wawancara apalah jangan ke atas sidin, akan wawancara dilihat di TV itu. Jadi binian wawancara sidin sedikit mengilar aja kada, menyirit aja kada, apalagi nang cang menjenaki apa kamu lihat sidin. Kamu lihat wawancara Habib Ali Al-Jufri itu. Nah, wawancara sidin binian menyuarain sini binian wawancara menjulung mikrofon bagaimana menurut pian keadaan umat Islam sekarang, wawancara. Ini binian mesinnya reporter bungas ada koncang itu. Bukan kada normal orang tuh menahan syahwat. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, wa ma utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa zinatuha. Wa ma utitum, dan sesuatu yang diberikan kalian, min syai'in, daripada sesuatu apapun, maka itu famata'ul hayatid dunya, maka itu mata'ul hayatid dunya, kenikmatan dari kehidupan ini dunia, wazinatuha, dan perhiasan ini dunia. Dunia hajan itu jatuhan. Nah tapi wa ma indallahi khairun wa abqa, dan sesuatu yang di sisi Allah khairun, terlebih baik, wa abqa, dan terlebih kekal. Nah, karena itu ya nang ujar Nabi, orang tuh diberi Tuhan dunia dan isi-isinya, lalu inya kau mengucap alhamdulillah. Nah ucapan alhamdulillah itu kan taufik hidayah Tuhan, itu lebih baik daripada dunia dan isinya itu. Kenapa? Nipang nih wa ma indallah khairun wa abqa, sesuatu nang di sisi Allah lebih baik dan lebih kekal. Kalau dunia dan isinya kita anggap motor lah. Nah, kada usah kita terlalu jauh membayangkan dunia dan isinya. Kita diberi orang motor, asal anu benar sudah leh. Kita diberi orang motor, di orang Avanza sininya, APP itu dan orang dah. Asa anu benar sudah, ujar orang, napa jurang, guru diberi orang motor pulang kah aja. Bujur, dijulungi orang motor, bujur, asa anu benar kalau sudah orang, mau untungnya dapat motor pulang sidin, untungnya. Padahal ketika kita dapat motor toh, kita mengucap alhamdulillah, lebih baik kau mengucap alhamdulillah nih, dapat taufik dari Allah, kau mengucap alhamdulillah lebih baik daripada motor nang berapa buah julungan orang nih. Nah, karena motor itu cagaran buruk kayaknya, cagaran jadi rongsokan, cagaran jadi besi tua, besi nang berkarat. Betimbang jagaran kenan itu bila ada payu lagi amun wa ini dulu. Tapi coba anak 30 tahun 40 tahun jadi wasit tuha nih to.
Jadi wasit tuha betimbang aja lagi. Wah ini nara asa harap benar pelihatan kita. Wah ini umur motor tuh 10 tahun gin kurinah sudah banyak rusakan. Wah ini motor 10 tahun aja kurinah karena motor nang anah hanya nukar nih kan per 5 tahun 10 tahun sudah mulai rusak ini rusak itu rusak ini rusak itu 10 tahun tuh belum lagi dalam 10 tahun tuh perkembangannya karena model terbaru apaan saja tuh sepeda motor Vario kunang biru tuh nah tuh awal aku beli sepeda motor Vario nih tuh biru tuh kan tuh 10 tahun aja tuh umurnya tuh hanyar tuh 10 tahunan aja hanyar tahun 2010 aku nukar tuh 10 tahunan aja wah ini jadi pentaris pesantren waran itu tuh rigat dah pulang nah, jadi aku melihat saja kada kepingin memakai pada waktu hanyaran pusut tarus nih tahu lagi kang waktu hanya nukar Vario tuh pusut tarus kada warigat sedikit pusut di basuh nah hanyaran wah ini apa sedigat-digatnya tuh hanya 10 tahun apalagi 20 tahun tapi udah mau turun 2 buah tuh mana tak pakai lagi aku juga kada bisa pakai kada bisa jadi pentaris dulu cegaran itu tuh imbahan memakai kasantri memakai kasantri untuk ini gambaran dunia aku medahi kayak itu pang akhirnya sudah mati Tuhan mengatakan wa ma indallahi khairun wa abqa sesuatu yang ada di sisi Allah lebih baik dan lebih abadi afala taqilun apa tidakkah kalian memikirkan ada berpikirkah je Tuhan apa tidakkah kalian memikirkan ada berpikirkah je Tuhan itu dah nah sesuatu yang cagaran menjadi rongsokan kenapa dicintai berlebihan sesuatu nang cagaran jadi rongsokan kenapa dicintai berlebihan itu afamau wa'adnahu wa'dan hasana maka apakah orang afaman itu berbalik arti afaman maka apakah orang nah itu jadi maka kita anak nyaman memahami Pak jadi berbalik arti itu aturannya apakah maka orang itu kah jadi nang nyaman tuh kita balik kita dahulukan maka afaman maka apakah orang wa'adnahu yang kami janjikan akan dia wa'dan hasana akan janji yang baik fahuwa laqihi maka dia memperoleh janji itu orang yang beramal saleh kami janji dia surga orang yang beriman kami janji surga lalu inya memperoleh surga itu karena inya menggawi napan disuruh Tuhan inya beriman lawan Tuhan inya beramal inya menjauhi napa nang dilarang inya menggawi napa nang disuruh apakah orang yang kami janji akan dia janji yang bagus ya surga fahuwa laqihi maka dia memperoleh akan janji kami itu kaman matta'nahu mata'al hayatid dunya seperti orang yang kami beri kenikmatan akan dia
mata'al hayatid dunya, akan kenikmatan, kesenangan kehidupan ini dunia. Orang nang beramal saleh dijanji Tuhan surga, lalu inya beramal saleh dapat surga. Apakah orang yang beramal saleh itu seperti orang yang kami beri kenikmatan dia dengan kenikmatan kehidupan dunia, lalu inya terlena, terbuai dengan kehidupan dunianya? Akhirnya sampai mati kada beramal, sampai mati kada beribadah karena tabuai dengan kehidupan dunia itu. Summa huwa, kemudian itu orang yaumal qiyamati, pada hari kiamat, minal muhdharin, termasuk orang nang dihadirkan pada azab. Minal muhdharin fil azab tafsirnya. Karena inya waktu di dunia ini hanya bersenang-senang, dilanjur Tuhan bang, diberi Tuhan kenikmatan dunia, lalu inya terbuai, terlena, sehingga inya beraramian aja di dunia nih, beraramian aja. Dipadahi, napa duit kok, harta kok, motor kok, sarah kuai. Maka orang seperti itu karena pas hari kiamat minal muhdharin, termasuk orang nang muhdhar, nang dihadirkan pada azab. Maksudnya yang dimasukkan dalam neraka. Apakah orang nang masuk dalam neraka itu sama dengan orang nang masuk surga? Nah itu pahamannya. Jawabannya apa? Kada. Jawabannya kada sama. Jelas kada sama. Nang di atas itu orang nang percaya dengan janji Allah, bila beriman, beramal saleh, surga digawinya. Lalu nya memperoleh fahwalaqih, dia memperoleh itu surga. Ada orang nang diberi Tuhan kenikmatan dunia, dia terbuai, terpesona dengan kehidupan dunianya, akhirnya mati kada sempat tobat, kada sempat beramal saleh, lalu di akhirat dimasukkan ke dalam neraka. Nah tentu nang dua kelompok ini kada sama. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, bal tu'thirunal hayatad dunya, bahkan mengutamakan kalian al hayatad dunya, kehidupan ini dunia, wal akhiratu, bermula akhirat, khairun wa abqa, terlebih baik dan terlebih abadi. Tapi sudah Tuhan menyambat kebanyakan kita, tu'thirunal hayatad dunya, mengutamakan kehidupan dunia. Itu kebanyakan dari kita nih, kebanyakan dari kita mengutamakan dunia. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, izhad bid dunya, zuhudlah kamu pada ini dunia, yuhibbakallahu, niscaya mencintai akan kamu oleh Allah. Jadi bila hendak dicintai Allah, zuhud lawan dunia, jangan cinta lawan dunia. Wazhad fima fi aidin nas, kayak guru digambar tuh sidin. Ada orang menawari motor lawan sidin. Guru pin hendak motor kah? Ambil ke Banjar, ambil ke Dialir, pilih mana hendak. Dah kon sidin. Orang sugih namberi guru. Guru na artinya pian Banjar ke Dialir Banjar, pilih mana hendak motor, warnanya nang apa, sarapian bu, orang bayar kan. Nah, karena sidin punya prinsip rizqul mu'min fi baladih, rizqul mu'min ya'ti ila baitih, rizqul mu'min ya'ti ila baitih.
rajaki orang yang bujur-bujur beiman tuh datang ke rumah. Amun kita jisiden ini sidin madahi aku Pak. Amun kita jisiden keluar rumah menyasah, mungkin di tengah jalan tuh hati kita kayak perusak, iman sudah berkurang terus tuh. Nyata nang merusak napa? Cinta dunia itu nah. Bayangkan seandainya kita ditawari orang kayak itu, jangankan inggit Jakarta, jangankan inggit nang Banjar, Jakarta kah, luar negeri kah, mun habis nang 10 juta kade bapak, motor dapat nang harga 500 juta nah pak. Sanggup sidin, udah aku. Jadi waktu aku malam Sabtu tadi ke Handil Bakti menemui sidin dah, jadi ada beban hadam sidin itu berkisah, ada orang Aceh bagana di Bogor kah, itu hendak manajak gedung di sekitaran Masjidil Haram, mungkin sekitar berapa ratus meter kah, 100 meter kah dari lokasi Masjid Haram neta, untuk menang jemaah Aceh. Jadi minta guru tulak ke Makkah walau nang berapa hari, sekedar meletakkan batu pertama pembangunan gedung neta. Kenapa? Makanya bila ada warga Aceh itu naik haji, ada di Makkah tuh gedung nang diperuntukkan untuk warga Aceh hasilnya tuh. Jadi bila bun Aceh itu tulak ke Makkah naik haji, dapat hasil dari gedung itu tuh sekitar 22 juta saya kurang. Siapakah bila warga Aceh tulak Makkah, tulak haji ke Makkah dapat duit itu 22 juta saya kurang. Ini ada orang suki bahari di Aceh itu membangun gedung dan 2 kapakan, hasilnya untuk warga Aceh berataan. Ternyata gedung tuh kada muat, lalu oleh nangkat turunannya itu hendak menambahi gedung ulang sagan menampung warga Aceh nang tulak haji, tulak ke Makkah tuh. Jadi hendak membangun nih polar murni pertama, pokoknya pian guruai artinya nang 2-3 hari aja kah di Makkah tuh, sekedar meletakkan batu pertama pembangunan gedung. Dah konsiden ada jawaban lagi sih dia. Mendengar kisah-kisah tentang betapa orang tuh lawan dunia ini asa. Nah di situ kita perlu mempelajari manakib ulama-ulama bahari, wali-wali bahari itu. Saya kira kita merasa hina diri kita nih, satu. Nang kedua, saya kira kita semangat untuk beribadah, untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Itu gunanya kita membaca manakib, membaca sejarah ulama-ulama tuh. Jadi bila ikam tuh hati melemah, sudah melemah untuk menuntut ilmu, untuk beribadat, ikam coba cari buku-buku sejarah ulama-ulama bahari. Banyak loh ini manakib, bahkan ada kumpulan 12 manakib Habib nang berpengaruh, ada kumpulan manakib ulama-ulama Nusantara, ada manakibnya tah, bagus. Cari aja ikam di toko-toko kitab, nang bila ikam gak bisa bahasa Arab, cari bahasa Melayu, malatih-latih, atau ikam cari bahasa cari nang bahasa Indonesia.
Itu manakib para wali, manakib para ulama, itu jundun min junudillah, itu bala tentara Allah nang dikirim Allah untuk memperkuat hati dalam beribadah. Nah, memperkuat hati dalam beribadah itu pentingnya ikam. Jadi ibaratnya itu tambahan pasukan sehingga kita tambah berani melawan musuh nih. Karena apa? Karena terutama kita para penuntut ilmu itu huhuasnya genal. Syaitan yang dikirim kita, syaitan yang dikirim menggoda kita itu bukan syaitan sembarangan. Makin kita ini hendak dekat lawan Allah, makin nang dikirim tu syaitan nang berpengalaman. Nah, kalau sama nang menggoda kita lawan nang menggoda periman-periman nang di pasar nang ada bersembahyangan nang mabuk-mabuk ada sama nih tuh menggoda syaitan syaitan si penggoda nih itu beda orang-orangnya. Syaitan yang menggoda orang jahil berbeda dengan syaitan yang menggoda orang alim. Syaitan yang menggoda orang yang kada menuntut ilmu berbeda dengan syaitan yang menggoda si penuntut ilmu. Makin kita hendak menuntut ilmu, makin kita hendak dekat lawan Tuhan, makin gencar syaitan melancarkan serangan. Itu berarti syaitan ini melawan nenek. Namun kita menyerah, itulah yang dikehendaki syaitan. Jadi zuhud lawan dunia itu maulah Allah cinta lawan kita. Bila hendak dicintai Allah, zuhud lawan dunia nang ini. Sekira kau zuhud tuh sebenarnya kuncinya nyaman aja kuncinya, tapi tinggal kitanya kau kada mengamalkan tak. Napa kuncinya? Jangan merasa memiliki. Itu Allah napa-napa nang ada tuh jangan merasa ampun kita. Cakak kawa itu semuaan meliputi baik harta pribadi ataupun harta titipan. Harta titipan itu misalnya nang kayak diakon ini dititipi orang. Nah, ini duit cagan pembangunan, cagan pesantren guru wae nah. Kawa aku menawan desa untuk pesantren dan itu bisa aku yakin untuk pesantren. Ketika orang nang minta untuk pesantren, aku udah seringan hati. Kada berat hatiku. Oh, itu aja. Nang berapakah? Aku ada duit. Beri orang. Nang lalu sagan nukar anu Pak ay. Sagan nukar anu. Oh, dulu kita harus duitnya bila pada di kantor tuh aja upah tukang 10 juta. Bayar tukang bayar hutang anu sekian puluh juta. Aku bayar aja. Nang kayak barang di Santriah tuh datangan tuh lebih 100 juta tuh nang santri gotong royong menurunkan hatapnya, menurunkan tasuknya, menurunkan macam-macam itu loh pasibutnya. Duitnya berapa nih tuh? 100 jutaan lebih tuh. Aku bayari juga sudah 50 juta tuh.
tinggal 50 juta lebih sedikit aja lagi. Sayanglah aku di duit. Apa sayang? Amun kada duitku juga. Caka kawan itu pelajaran bagi diaku juga. Caka kawa kita nih nah. Harta-harta nang ada nang ini nih, jangan merasa ampun seorang. Nah itu. Amun sudah cinta dunia nih, bila keinginan tuh ada tercapai, sakit hati. Bila sudah ada keinginan lalu harta nang ada kada mencukupi, berpikir nang macam-macam hal lalu tuh. Nang pejabat berpikir hendak korupsi. Yalah. Nang orang diberi amanah berpikir hendak khianat. Kayak aku nih berpikir misalnya hendak Joko tahun ini aku harus besi motor Alphard. Hendak besi Alphard juga ayo orang nang harga 1 miliar. Nenek kayak apa? Ada bantuan sagan pesantren kugunakan sagan nukar nang itu. Jadi pesantren kada usah membangun lagi, pesantren kada usah pengajian lagi, kada ada belajaran lagi pesantren. Kenapa? Gurunya kada sin gajihan, menggaji guru kada ada lagi. Kenapa? Duitnya kada ada, dipakai pengasuhnya aja sagan nukar Alphard. Kenapa? Pengasuh hendak begini 4 juga. Duitnya ada, duit pakai duit pesantren naik. Akhirnya bubar pesantrennya. Nah, pengasuhnya pang hendak rumah bertingkat, hendak motor Alphard, hendak bini 4. Amun mampu aja silahkan. Mun mampu silahkan rumah bertingkat, silahkan motor Alphard, Alphard juga kan, silahkan bini 4. Amun mampu dan kada melanggar hukum-hukum syariat. Amun cagaran jadi maling, biar pengasuh pesantren tetap maling. Kayak aku nih, mengambil hak buah nikam, nih jatah buah nikam nih nah, ini jatah pesantren, nah orang memberi jatah pesantren. Ku ambil sagan pribadiku, maling aku, cuma potongan deh, potongan tuan guru. Karena aku begamis, karena aku mengajar bisi majelis. Tapi kenapa bedanya aku lon maling? Karena aku mengambil hak buah nikam nih. Artinya aku ada orang ke kantor dan memberi sagan siapa, sagan pesantren, aku buat tuh kalaci. Kada buat ke kantong ada kok. Nang 100.000 kah? Ada orang, nah guru duit sagan apa, sagan pesantren buat dilaci itu. Tapi bila nang jorang sagan pian guru ay, hanya masuk kantong dah. Aku gen perlu duit juga, iyalah. Amon, tapi orang rata-rata sagan pesantren di kantor dah. Tapi ada pernah aku minta, ada pernah aku pengumuman, aku perlu duit lah.
Kalaupun aku pengumuman itu untuk maslahat pesantren dan majelis, kayak kita insya Allah bahaulan tinggal 2 bulan lebih lagi kita nih kena haul urus kumpul kan. Nah, kalau menyembeli sapi 2 tahun ini berbaik enggak, bila kada ada sapi kita cari santri nang genal awak. Kita korbankan tahun ini. Begaya aja ya. Tahun tadi 2 ekor sapi haul ini kan Jumadil awal sudah, nah Jumadil awal, Jumadil akhir, nah Rajab haul guru sekumpul. Insyaallah tahun ini kita ada akan pulang haul sekumpul. Aku nang senangin apa santri ini gembiranya bila acara tuh, himungnya bukan santri ini nah senang melihat. Tapi bila santri pinenang sedih, tak ungut, sadis juga aku mikirkan. Kayak apa sekiranya tuh senang. Ada kuncinya santri-santri ini tawari begini aja. Bila hatan acara tuh santri itu senang. Karena bila acara haul sekumpul tuh kan, apalagi ada menyembelih sapi, hantar makan daging sapi aja kayaknya ya Allah. Nyembelih sapi, nyembelih napa. Wazhad fima fi aidin nas, zuhudlah engkau pada sesuatu yang ada di tangan manusia. Yuhibbakan nasu, niscaya mencintai akan kamu oleh manusia. Nah itu Nabi ini melajari kuncinya tuh. Bila ini kuncinya nih, intinya hadis Nabi itu, bila hendak dicintai Allah, zuhudlah dengan dunia. Bila hendak dicintai orang, bila hendak dikatujui orang, bila hendak disenangi orang, zuhudlah dari harta yang ada pada orang. Nah itu kuncinya nyaman itu. Jika hendak dikatujuilah lawan orang tuh, sekila ikam tuh bakawan senang. Ikam jangan maincar harta orang. Ikam jangan maincar harta orang. Bila ada kakawanan nang maincar harta kita gin kada katuju. Tetamu hendak ke warung, kita sudah hendak ke warung, melihat si anu ini tuh ada di warung, bisa kita kada jadi ke warung. Kenapa? Cagaran kita nang rapai membayariakan inya. Ulir kita. Ini ada manusia nang mengharap pun orang aja, harus pun orang aja. Kita nih hendak di warung sudah, atau kita duduk di warung sudah, datang kawan kita nih, gelisah kita nih. Nah pengira rancak kita bayari akan terus. Senanglah kita bakawan lawan inya, senanglah kita bakumpul inya kada senang kita. Wa qala alaihi salatu wassalam, wallahu a'lam bishawab.